Seng Konscht oder Musek un de Mann ze bréngen ass net ëmmer sou einfach. Wéi erreechen ech d'Leit, wat fir eng Plattform huelen ech a wou kommen ech natierlech un de Budget? Dofir gëtt et eppes Schéins, wat sech Crowdfunding nennt. Wat dat ass, gesitt der hei. Ech komme mer hei grad vir wéi e Marché ambulant. Ah, oh, du, du, du. Mäin Numm ass Raoul, ech sinn e jonke motivéierte Kënschtler. Laf net fort, geet ëm Suen also. Du hues bestëmmt ëmmer scho vun enger Karriär als Model gedreemt. D'Thema vu menger Konscht ass Lëtzebuerg vektoriséiert. Wann een dat do gesäit, denkt een dach direkt Lëtzebuerg. Also vun de Proportiounen ass et och elo vläit e bëssen Falsch. Mengs de Proportiounen oder? Nee, also am Allgemenge sou. Also dat si Modeller fir Typen. Dat do ass faszinant. Gell? Wow! Jo, dofir hunn ech mer geduet, komm, deen däerf net feelen. Has de da elo sou en Numm vläit fir déi Konscht? Ech hu mer geduet, well mer jo awer hei zu Lëtzebuerg sinn, awer sou, wéi soll ech soen, beaflosst ginn duerch d'Franséisch, hunn ech mer geduet, mer nennen dat Bonhomme de Strich. Hei, voilà, d'Meedchen ass kaum net méi ze halen, et krëmmt sech schonn hei. Geet et nach oder muss ech mit der bis op d'Toilette goen? Wann s du en unhues, da giff ech mer dat nach eng Kéier iwwerleeën fir en ze kafen. Kritt een dech dann och dobäi? Wann de Präis stëmmt. Oh, ech mengen net. Sou vill Budget wäert ech da wuel och rëm net hunn. Ech wëll mech hei net prostitu. Prost. Dat ass mäi Kamera an hien huet gesot, ech soll just mat Fraleit schwätzen, déi grouss Brëscht hunn. Hutt Där grouss Brëscht? Lo kanns du mir natierlech dann hëllefen. Du mir hëllefs, vun hinnen Suen ze kréien. Dat kréien ech hin. Ajo, let's go. Dat kréien ech hin. A mindestens 3 Euro. A wann der gutt Häerz hutt, maacht der mindestens 5 draus. 5 Euro, top. Sou. Dude, villmools Merci. Déi éischt 5 Euro. Hues du nach Zäit? Da gees du e bësse mat mer. Mir ass dat tiptop. Jo, gären. Hues keng Schoul? Ech hu lo Mëttegpaus. Mëtteg. Dofir hunn ech mer dann och geduet, du kanns net ouni iergendeppes bei d'Leit goen. Dofir hunn ech och eppes Klengs preparéiert. Du däerfs erëm. D'Rout Bréck, vektoriséiert, immens detailgetrei. D'Gëlle Fra, mierkt een, ech géing mengen dat do wär déi echt, dat war eng Foto. Gell? Jo. Kanns du deem Gesiicht nee soen? Kanns du do nee soen? Nee. Komm, zwee Euro. Euro hunn ech. Maja, zwee Euro. Ass zwee Euro ok fir dech? Maja. Muss, muss een awer preziséieren, also d'Gëlle Fra ass e Männer-T-Shirt an déi aner zwéin, dat si fir Fraeleit. Jo. Ass der dat egal? Jo. Am Fong ass et mir och egal, gëff mir just meng zwee Euro. Soll ech se wierklech ginn? Voilà, d'Gëlle Fra. Kanns enker vläit presentéieren fir d'Kamera, dass de ganz stolz bass deen T-Shirt ze hunn. Jo. Säit esou e stolzt Gesiit är. 3, 5, 7 Euro an der Kees. Dat geet scho mol duer fir de Kaffi de Mëtteg.